Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 28 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2026. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, nĩĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ tiamba ũkũnenga ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya ndambũka yoo Nakuru maithingĩlĩla kũĩkĩĩthya Ruto nĩ one term. Atongoi nthĩnĩ wa broad based kwĩvasya ene nthĩ ũsakũani wa 2027 waendee kũthengeea. MCA Kyalo Mumo kũkũlya ene nthĩ mose kula masakũe Kalonzo 2027. Na amwaitũ atetei ma haki sya mwene nthĩ kumany'a nduuthi sya ũteti ila siũvimĩĩa amwaitũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩũnengelelye ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana nĩmekũseũvya historia kwa kũtuma Mũsumbĩ Ruto ethĩwa mũsumbĩ wa mbee kũsumbĩka term ũmwe Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana nĩmekũseũvya historia kwa kũtuma Mũsumbĩ Ruto ethĩwa mũsumbĩ wa mbee kũsumbĩka term ũmwe Kenya? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩndĩ tiamba ũkũnengelelya maũvoo ala mavika nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Andũ thanthatũ nĩmatiwa nĩ thayũ ĩtina wa ndeke ĩmwe mũthemba wa helikopta kũvalũka na kwakana mwaki kĩsionĩ kya Chepkiep, sub-kauntinĩ ya Mosop, kauntinĩ ya Nandi. Maũvoo asu mayĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ ĩsu, Samuel Mukuse. Andũ thanthatũ nĩmatiwa nĩ thayũ ĩtina wa ndeke ĩmwe mũthemba wa helikopta kũvalũka na kwakana mwaki kĩsionĩ kya Chepkiep, kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Mosop, kauntinĩ ya Nandi. Maũvoo aya makĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ ĩsu, Samuel Mukuse. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ ya vilingi, atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmathingĩlĩĩla kana nĩmeyũmbanĩtye kũtw'ĩkĩthya President Ruto one term, maimũtũla mũtĩ nũndũ wa kũthoosya ivandĩ sya Kenya kwĩ nthĩ ingĩ. Nĩmaelesya kana nthĩnĩ wa ũsakũani twendete wa 2027 kula syoo iikang'ewa, ndeto ila maneenea ndambũkanĩ yoo ya kĩũteti kũya kauntinĩ ya Nakuru. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka yoo ĩla yalika mũthenyanĩ wa kelĩ wa kauntinĩ ya Nakuru, atongoi aa ma ũlei nĩmaendeeie ũkima silikalĩ maiweta ũthũkũmi wayo ta mũthũku vyũ kũla kwĩ mwene nthĩ, vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua waweta silikalĩ ta yĩendee na ũthoosya syĩndũ sya vata sya mwene nthĩ ta kambuni ya Safaricom na ĩla ya Kenya Pipeline. Kwĩvo kũthoosya ivandĩ sya Kenya, ndeto syake iikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, vala waumbũla kana silikalĩ ta yĩendee na ũthoosya ivandĩ ii kũya nthĩ ya Sudan kwa andũ mate Akenya, ũla nĩ ũte na mĩao. Kasongo amesumbua sisi, ameua watoto wetu, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu biashara, ameuza mali yetu, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza Kenya Port Authority, ameuza watoto wetu huko Russia, ameuza passport. Huyu Kasongo ameuza kila kitu katika Jamhuri ya Kenya. Anauza passport ya Kenya. Amepeana passport kwa wahuni ambao wanaua halaiki upande wa Darfur. Huyo ni yule Ruto pengine anaamini mauaji ya halaiki. Wale watu ambao wamekuwa wanaua kina mama na watoto kule Darfur, Sudan. People who have committed a genocide in the Sudan are today bearing the Kenyan passport. The Kenyan passport has been degraded. Tumepoteza heshima kwa passport yetu, vitambulisho vya Kenya. Wamefungua mpaka wa Kenya na Somalia. Kavindanĩ kau nake, ngavana wa kaũntĩ ya Trans Nzoia, George Natembeya, nĩwaweta kana yĩĩtha yĩ historia kumya mũsumbĩ wa mbee myaka 5 ovisinĩ. Aiweta kana nĩ kĩndũ kya ũsaany'a kwona alimũ mayandĩkwa kĩmanyano kwa andũ ala me na andũ me silikalĩnĩ, namo alimũ ma interns mailea ũkwata myanya ĩsu. Kwa sasa walimu wetu 44,000 wameandikwa temporary as intern, wanalipwa shilingi 20,000, na wale wengine wanapewa barua na wajumbe, na wajumbe wanaenda kwa permanent. Kenya imekuwa taifa la inequality. Na sisi, ile timu mnatuona hapa, ni wale ambao tumejitolea kusema kwamba hata kama wanatuambia haiwezekani kumwondoa rais baada ya miaka 5, tunaenda kuweka historia ya kumwondoa Ruto baada ya miaka 5. Nake mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũi, ũla nake atenda ndongoi ii, nĩwamũtavya President Ruto kana savalĩ yake ĩla ũkwasya ĩtwaa Kenya nthĩ ya Singapore ĩkathelela Sugoi. Seneta wa Murang'a Joe Nyutu aiwete kana raundi ĩĩ kula syoo iyĩsa ũthika. Ile akili tunatumia ndio Wakenya wanatumia, akili ambayo inatuonyesha 2027, kwa historia ya kwanza Kenya hii, rais atakuwa ameserve one. Alafu plan yetu ile Ruto amesema ya kuenda kule Singapore, tunamwambia 2027, hiyo route inaishia Sugoi. Inaishia wapi? Alafu agenda yetu ni agenda ya Wakenya. Agenda yetu tunasema Ruto must, Ruto must. Kasongo hawezi kuiba kura zetu. Wewe mkiangalia mtu kama Riggy G ni mtu wa kuibiwa kura? Wakiwa na Kalonzo Musyoka, ati aibiwe kura? Hebu semeni wizi wa kura tawe. Joseph Kitheka ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Amemba ma mũvango wa silikalĩ ya Broad-Based nĩmaendee kwĩkũnĩa maleve ũmũnthĩ ũmanthinĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Ruto kana President Ruto na anyanyae make ma ODM matongoew'e nĩ mũyũmbe wa Suna East Junet Sheikh Nur Mohamed nĩmavikie Kajiado, vala Ruto kwa vanene ũkathĩĩie silikalĩ ya ũũmwe ayasya nĩyĩyũmbanĩtye kũneenany'a na ODM, vala kwa vanene moonany'a kana nomo makwatĩĩe kyama kya ODM. Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ũlei ayĩyĩtĩsya ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ, Kindiki nake ayonany'a kũendeea kũlikwa nĩ wia wa kwasya kĩvĩla kyake 2027. Stephen Mwema na maũvoo. Ũsakũani wa mwaka wa 2027 ũendee kũthengeea, amemba ma mũvango wa Broad-Based Government nĩmaendee kumaala kũsisya kana nĩmatonya kũkwata ũatĩĩi maikenũkw'e nĩ ngalĩko ya United Opposition ũsakũaninĩ tũendete, na mũno nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũmũnthĩ, Mũsumbĩ Ruto na anyanyae ma ODM matongoew'e nĩ mũyumbe wa Suna East Junet Sheikh Nur Mohamed nĩmathoka Kajiado, vala Mũsumbĩ Ruto wakathĩa ngwatanĩo ya Broad-Based ayasya UDA nĩyũmbanĩtye kũea ngewa na ODM. Junet Mohamed ayĩkĩa kĩthito kwony'a Mũsumbĩ Ruto kana no makwatĩe kyama kya ODM na kana kĩinakũnĩka ĩtina wa ngalĩko ya Edwin Sifuna kwĩvetanga. Haikukuwa mpango ya William Ruto, ni mpango ya Mungu ndio ilituleta tukawa broad-based government, tukafanya kazi kwa pamoja. Hapa katikati kutakuwa na mashindano, na mashindano ni kitu mzuri. Tutakubaliana. Tumeketi chini tayari, tukasema kama UDA tumesema tuko tayari kuzungumza na ndugu zetu wa ODM. ODM wamekubali, wako tayari tuzungumze pamoja na watu wa UDA. But Your Excellency, I want to take this opportunity to demystify propaganda na uongo ambayo inaendelea katika chama yangu ya ODM. Na unajua, baada ya baba, sisi ndio ODM. Wengine wanasema mimi ni fulani ama sisi ndio fulani. Sisi tunasema sisi ndio ODM. Sisi ndio tumebaki kama baada ya baba kwa ODM. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwaendeea kũvaka kĩko ngalĩko ya ũlei, kalata kala Kindiki wakatwaa kũya kĩsũanĩ Lunga Lunga, kauntinĩ ya Kwale. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, chuki, kisirani, vitimbi, ukabila, ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya hii. Na wale wanataka kutuletea hiyo kisirani ya ukabila, kubagua Wakenya, ati wewe ni Muhindi, sijui wewe ni kabila ile, wewe sijui ni wa dini ile. Tunawaambia pepo chafu ya ukabila na kugawanya Wakenya ishindwe. Ama mnasemaje, wana Kajiado? Mnakubali tuungane jameni? Mumesikia wale tunashindana nao wakikuja hapa, wanawaongelesha, wanaenda. Hawaongei barabara, hawaongei stima, hawaongei mambo ya uvuvi, hawaongei mambo ya umeme, masoko, hawaongei mambo ya shule. Nthĩnĩ wa ũmbano wake kũu Kajiado, Mũsumbĩ Ruto ndanolwa nĩ kwĩtya mwanya wa kelĩ wa kwĩthĩwa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Kithure Kindiki nake ayonany'a kũendeea kũlikwa nĩ nzeve kana kĩvĩla kyake kya mũnini wa mũsumbĩ nĩkĩtonya kũmũvonoka, aisakũa kũkũlya mwene nthĩ kana nũkwona atoetye kũendeea kwĩthĩwa mũnini wa mũsumbĩ. Ati Kajiado mnasemaje? Mimi nimezama. Niko mpangoni. Hata mimi niko mpangoni. Hiyo mpango ya two term. Ya ukweli. Ya hakika. Wacha nione two term ya fireman. Two term ya fireman. Ala, kumbe mko serious hivi. Mnataka tu huyu fireman aendelee. Rafiki ya Mvurya. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Ene nthĩ nĩmakũlw'a meyandĩkĩthye ta akũni ma kula nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Wĩtano ũla waumw'a nĩ MCA wa wodi ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya Ĩtetanĩ wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua kũvingũa mathaũ ma ligi mashinani wodinĩ ĩno ya Tũlĩmanĩ. Kyalo nĩwatũngĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni mũvea nũndũ wa kũetea amũika mathaũ ma ligi mashinani, aiweta kana mathaũ aa nĩmatetheeasya amũika kwĩvetangana na mĩtuo mĩthũku ta ũsangĩli na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. O ĩngĩ aikũlya ene nthĩ maikalike mbũsĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mbua nĩ kana maikekĩe mathayũ moo mũisyonĩ. Titus Amakau na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kĩwanzanĩ kya Ĩtetanĩ kũvingũa mathaũ ma ligi mashinani wodinĩ ĩĩ, Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũmũsakũa Kalonzo kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta kana kĩvĩla kĩĩ nĩwe kyelekele. Ĩvindanĩ yĩĩ tũendee na kwosa kura, nũndũ wa kwĩthĩwa kĩvumbi kĩla kyũkĩte na nzeve nĩyĩkalile ũndũ yaĩle kwĩkala nesa, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kĩvĩla kĩmwe kĩyaamwelekela ũndũ kĩmwelekeile yu. Nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba, wĩ vala ũĩ, tafadhali, ethĩwa ndwĩsĩ wĩ kadi ya kura, osa kura kwa ene nthĩ. Nĩkũlya ene nthĩ ma Tũlĩmanĩ onthe me vala maĩ, ala mate kĩvandĩ, ala meenda ũvĩndũa kĩvandĩ kya kula, ala O ĩngĩ nĩwamĩtũngĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni mũvea nũndũ wa kũetea amũika mathaũ aa, aiweta kana amũika aingĩ nĩmetaanĩtwe kuma mĩtukonĩ mĩthũku. Asanti, Gavana Mutula Kilonzo Junior nũndũ wa kwona mũika maĩle ĩthwa me engaged mavinda onthe, nũndũ mũika wĩ engaged, ngewa ya drugs kana mĩkalĩle mĩthũku ya andũ ma mũika ndĩvo. Lakini mena mathaũ, nĩmekwonekana kana nĩmekwĩthĩwa maikũna o syĩndũ nzeo. Kyalo Mumo o ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ maikalike mbũsĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua nĩ kana maikekĩe mathayũ moo mũisyonĩ. Nĩkũlya ene nthĩ ma kĩla vandũ Ũkambanĩ witũ, ala me vakuvĩ na mbũsĩ, ala mekũinga syao kwa ndaĩa syonthe, nũndũ wa kwĩthĩwa thaũ ũũ twĩ naw'o nĩ thaũ wĩ maana mũno. Tafadhali, netha nĩwĩsĩ ve vandũ ve kĩw'ũ kingĩ, ndũkaithi kũinga ũsĩ. Tafadhali eteela. O na ĩkava ũkatukĩwa ũkakoma kũla ũkũkoma, ethĩwa kwĩ makoani makasilawa baadaye wĩ thaũ, wĩ maisilwa pengine ũtevo. Kũla kw'onthe kwĩ na mbua, tafadhali, kana kĩw'ũ kingĩ mbũsĩnĩ, tũepuke, nũndũ nĩtũkwenda ĩndĩ twĩthwe twĩvo, nũndũ wa ĩvinda yũkĩte tũketha tũyendekana ithyonthe. Ndilivoti Vilingi wa maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Ĩtetanĩ wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũilekany'a na maũvoo asu, Engineer Jonathan Ngenga Ndĩsya, mũtongoi kuma Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwenda atongoi kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kũvetanga ũteti maendeeonĩ ma ene nthĩ na vandũ vake kũkwata mbau maendeeo ma atongoi onthe ala asakũe, o ũndũ ũmwe na ala mekwĩtya myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnenga atandĩthya kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ myavulĩ ya kũmasiĩĩa mbua na sua kavindanĩ kala me viasalanĩ syoo, ĩseso ĩla yatwaĩĩw'e kĩsionĩ kya Mũsũanĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ nĩwakũlya ene nthĩ na mũno amũika kwosa ivandĩ na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura, aiweta kana ta mũtongoi nũkwĩthĩwa aitetheesya ene nthĩ kũtambũka ituonĩ sya kwĩyĩandĩkĩthya ta nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya kwĩyĩandĩkĩthya kwa wingĩ. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengana myavulĩ ya ũtandĩthya kwĩ atandĩthya kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Injinia Ngenga nĩwamakua mũno nĩ ateti kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kũlikya ũteti maendeeonĩ ala mavanĩĩwe kũtethya ene nthĩ. Aimenda kũvetanga ũteti kwĩ maendeeo, na vandũ vake kĩla mũtongoi kwĩthĩwa na ũthasyo wa kũthũkũma ene nthĩ. Nĩnakũlisw'e nĩ residents sya Kanya location nĩmakie ovisi wa chief woo. Ũminĩte myaka mbingĩ, chief akomboete nyũmba syĩ ĩtina, nĩkw'o nekalaa. Na weethĩa menaĩ na facility, syomo facility. Na namakia, ĩla yĩvikie ya kũvingwa, nĩvaetie thĩna mũno. Wesa kwĩthĩa mheshimiwa ũla wĩvo nĩwaete vikwazo mbingĩ, na asya ndũkavingũe, nũndũ nũkwĩw'a threatened. Nakwa personally, nakaa within the interest ya society na community, ti ũndũ wa kũnyima. Nĩkũlya andũ ma Kanya, nũndũ chief wona ngwaka ovisi ndyamwĩsĩ, nĩmo mangũlĩtye ma present ovisi vala wĩĩ, maendee kũtũmĩa. Ĩvinda yavika, ngaũka ũvingũa ovisi nde na wasiwasi. Kavindanĩ kau, Injinia Ngenga aikũlya ene nthĩ na mũno amũika kwosa ivandĩ na kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani na kũalyũla ũtongoi. Aiweta kana nũkũtetheesya ene nthĩ kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kũtambũka ituonĩ ila syĩ vakuvĩ kwĩyandĩkĩthya. Nĩngwenda kũthuthya Akenya onthe na andũ ma Mwingi West maregister as voters, mambe kwosa ID nĩ kana imatetheesye kwosa kura. So far, nĩtũjaribĩte ũkua andũ maingĩ, o mana nũndũ twĩ na ngalĩ sya ũmakua, lakini ti maingĩ, like the day before yesterday, nĩtũnatwaie andũ ma kĩomo kethani 75 mosa IDs. Lakini youths nĩmakũdiscouragewa kana makwasya ona masakũa andũ memathũkũmaa. Lakini ngũmane assurance, let us change this time, na tũsakũa andũ ala maĩle, ikenda twĩka discourage kae every other time. Tũkwenda ũsakũa andũ na kũsakũa andũ ala mathũku. Namo amwe ma atandĩthya ala makwata myavulĩ ĩĩ ya kũmatetheesya ũtandĩthyanĩ woo nĩmoonany'a ũtanu woo maikathĩĩa ĩtambya ĩĩ. Ngĩivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mũsũanĩ, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nthĩnĩ wa maũvoo ala maendee na kũatĩĩwa kũkonya mbanga ĩla yeekĩka, mũyumbe wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno nĩ ũmwe katĩ wa andũ thanthatũ ala maĩkĩĩtwe kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa ndeke ĩla meĩ nayo mũthemba wa helicopter kũvalũka na kwakana mwaki kĩsionĩ kya Chepkiep, sub-kauntinĩ ya Mosop, kauntinĩ ya Nandi. Na ĩndĩ tĩisonga na mbee, amwaitũ nthĩnĩ wa ikundi sya kũtetea aki sya mwene nthĩ nĩmaumanĩa nduthi ila syendee na kũkũsĩĩwa syathĩnĩ sya kĩũteti, vala aka na syana nini methĩĩtwe maivikĩĩwa mayasya yĩĩ nĩyo ĩvinda ĩseo ya kũete ũtheu wa kĩũteti mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Maineenea Dandora ũmbanonĩ ũmwe kwa vamwe, nĩmasya kana silikalĩ nĩyaĩlĩtwe nĩ kũmantha nzĩa sya kũmina syĩko sya aka kũawa vaa nthĩ ya Kenya, maithingĩlĩĩla kana aka maĩlĩte kũnewa myanya yĩanene kwĩkũnĩa maleve nĩ kana kũvikĩĩa mwĩao wa third gender rule, nũndũ ũsũvĩĩku woo ndambũkanĩ sya kĩũteti nũlikĩlĩĩlĩtwe na kaũ mwingĩ ũkaumbũka mwaka mweũ. Wĩ na maũvoo. Vyũvĩ ya ũteti vaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kwambata, aka aingĩ maitangaasa kũkita ivĩla kĩvathũkany'o sya ũtongoi. Yu silikalĩ nĩyakũlw'a kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na mũuo mũno kwa amwaitũ ala mekũkita ivĩla ithi. As the 2027 campaign cycle gains momentum, the security of women has reached a breaking point. We are deeply alarmed by the weaponization of sexual violence and gendered intimidation against women who dare to participate in political and civic spaces. So as we are going to election periods, we know so many women are first going to suffer because of technical facilitated gender-based violence and also harassment, which is whereby we find so many people think that women cannot vie for seats, women, they don't deserve seats. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwaitũ ala matongoesye makundi kĩvathũkany'o ma kũtetea haki sya ene nthĩ nĩmakũlya aka kwĩyumĩlya mate na wia na kũtwaĩsya ũteti woo. The growing normalization of hired militias and political goons at rallies has turned markets and public squares into unsafe zones for women traders and voters. Women candidates continue to face coordinated disinformation, online harassment, and physical threats designed to push them out of leadership. We are equally concerned about the rise of technologically facilitated gender-based violence. In the next year, we are urging all women to come out, and all the things that we are calling all the organizations which are protecting women and everyone at the government to oversee, because we want women, we all deserve those seats, because no one can sit there and make decision for us. We also want to be in those rooms to make decision for ourselves. Amwaitũ aa nĩmakũlya silikalĩ kũtangaasa syĩko sya kũũmĩw'a kwa aka ta mũinyũ wa nthĩ yonthe, na ala meũkonw'a nthĩnĩ wa syĩko ithi mayĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmĩao. This is our demand: immediate declaration of femicide as a national emergency. The government must publicize, acknowledge the crisis, restore consolidated femicide data reporting, and establish a specialized fast tracking unit for investigation and prosecution. Second demand, accountability for police and militia violence. All individual and network involved in organized political violence must be investigated and prosecuted. We further condemn the continued abuse of power by security forces and the normalization of excessive force during protests and in places of detention. State actors must be held to the highest standards of accountability. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu nthĩnĩ wa maũvoo ala tũendee kũatĩĩa kũkonya mbanga ĩla yeekĩka ya ndeke nĩ kana mũyumbe wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno nĩ ũmwe katĩ wa andũ thanthatũ ala maĩkĩĩthw'e kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa ndeke ĩla meĩ nayo mũthemba wa helicopter kũvalũka na kwakana mwaki kĩsionĩ kya Chepkiep, sub-kauntinĩ ya Mosop, kauntinĩ ya Nandi. Mũyumbe wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, ũmwe katĩ wa andũ thanthatũ ala maĩkĩĩthw'e kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa ndeke ĩla meĩ nayo mũthemba wa helicopter kũvalũka na kwakana mwaki kĩsionĩ kya Chepkiep, kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Mosop, kauntinĩ ya Nandi. Nĩ maũvoo ala matũvikĩa ĩndĩ masaa mavũthũ mavĩta. Na ĩndĩ twĩsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kenda twose woni ũmwe ngalĩkonĩ ya 23915. Nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana nĩmekũseũvya istoria kwa kũtuma Mũsumbĩ Ruto ethĩwa mũsumbĩ wa mbee kũsumbĩka term ũmwe Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana nĩmekũseũvya istoria kwa kũtuma Mũsumbĩ Ruto ethĩwa mũsumbĩ wa mbee kũsumbĩka term ũmwe Kenya? Ngalĩkonĩ ya 23915 ve mũndũ waĩtye, ĩĩ, Ruto akenũka kwakya tene, Kalonzo asumbĩke. Ũsu wĩĩtwa Amos Mũnyao Kĩlũũ kuma Kyamunyae Thathaĩnĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ Mũnyao nũndũ wa ũsũngĩo waku. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ kya vaitũ uitwe. Vaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 24, tũkeetha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa thanthatũ wa matukũ 28, tũkeetha Kambu, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center. Tũithongelasya kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti waĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Vexina Mweni kuma ĩkundinĩ yĩmwe yĩte ya silikalĩ kauntinĩ ya Masako nĩwaweta kana ve waĩlu ene nthĩ kũendeea kũnewa momanyĩsyo ma kũkitana na mathĩna ala mokĩlĩte na makaũ mĩsyĩnĩ na maũnyamasyo aingĩ angĩ ala makwataa ene nthĩ na syana nini. Aineenea kũũya Matũngũlũ, Mweni aweta kana andũ aingĩ maendeesye kwasya mathayũ na angĩ kwĩkala na maũmũ ĩtina wa ũnyamaw'a kwa nzĩa kĩvathũkany'o, na no nginya ene ianda kĩvathũkany'o makwatanĩe na silikalĩ kũtetheesya ala makomanĩte na mũito mĩkalĩlenĩ yoo. Boni Mũtisya na maũvoo. Mweni aweta kana maũndũ ta ũaani na angĩ kwĩyumya mathayũ maendee na ongeleka na kũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo ĩlembeta ya Ũkamba. Na ve waĩlu ene nthĩ manewe maũvundĩsyo na maũtao ĩũlũ wa kwĩkalany'a na mathĩna ala meũmekũmbĩla katĩ wa maũndũ angĩ na ĩũlũ wa kũkitana na syĩko ithi ila syĩkumĩla. Na maũndũ maingĩ, o na maũndũ ala ma andũ kwĩyũaa na andũ kũaa ala angĩ, nĩtwĩthĩĩtwe ĩvindanĩ ĩvĩtu mũno twĩ na maũndũ maingĩ ma femicide, eĩtu aingĩ kũawa, na aũme aingĩ o namo kwĩyũaa na kũaa andũ moo. Yo maũndũ aa ĩla mamina kũka, nĩva maĩlĩte kũripoti, maĩlĩte kwosa hatũa myaũ, mĩao yĩasya ata, na mo ene ta ekali ma vaa, nĩ maũndũ maũ maĩlĩte ũsingatĩa nĩ kenda maũndũ aya maikatendeke. Ĩngĩ iweta kana vata wa silikalĩ na andũ angĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana haki nĩyakwatĩkana ĩla amwe methĩwa na maũnyamasyo kana kũkumbĩlwa nĩ mathĩna angĩ ma mĩkalĩle yoo. Na ĩngĩ ene nthĩ namo nĩmaĩlĩte ũtetheanĩasya kũsũvĩa ũkũsĩ ũtanamba kwaa nĩ kana ĩla ve mavĩtyo mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Ya haki nĩyeethĩwa, na embwa haki ndĩneethĩwa, nĩkĩ ĩkoani yĩĩ yĩtanakwata haki? Nĩ kenda embwa nĩ kĩndũ ithyĩ ta community tũvundĩsye andũ maitũ. Ta kaingĩ ĩla twĩ na makoani ala mavĩtũkĩte, thĩna ũla twĩmbwaa naw'o nĩ thĩna wa evidence, kũ preserve ĩla evidence. Ta ĩla syana syavukw'a, syana ii syaĩlĩte ũsũvĩa ĩla evidence ata, ũkũsĩ ata. Kaingĩ nĩtwĩmbwaa na witnesses kumĩa katĩ, aingĩ makaĩvwa, makaemaĩka. Na kaingĩ ĩla twosete county commissioner nĩwosete ma ACC make, ma chief make, nũndũ kaingĩ ona kũya mĩsyĩnĩ nĩtwĩmbwaa na ila tũsyĩtaa kangaroo courts. Andũ makekala kĩ-mũsyĩ, makaya mbũi na makasamana na haki ĩyĩema kwĩthĩwa. Ĩngĩ iweta kana no nginya ĩngĩ ene nthĩ na ene anda angĩ makwatĩanĩe vamwe na mĩvĩa ya volisi kana silikalĩ nĩ kana kũatĩanĩa na syĩko ithi kũla syĩendee na ũkũsĩĩwa na kũsyumĩlya kyeninĩ, na ĩngĩ kũsũvĩa ala mekũmbĩlwa nĩ mathĩna. Nĩ kenda embwa mathĩna aya ĩla membwa kĩsionĩ, tũkakũlya ĩ polisi, Nĩmũkwatie ripoti yĩilyĩ ũna? Makatwĩa, ĩĩ, nĩtũkwatie. Yo ripoti ĩĩ mwakwata ĩyĩendie va? Polisi akatwĩa tũmie sivitalĩ. Embwa nĩ sivitalĩ, tũkasisya ĩ sivitalĩ, ũla ũvikĩiw'e sivitalĩ nũnengiwe haki ĩla yaĩlĩte. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũilekany'a na maũvoo asu, MCA mwoloote na kyama kya NARC na ũla ũngamĩte kana ũngamĩe andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, Charity Musyoka, nĩwakũlya silikalĩ syelĩ syĩtĩkĩlye kĩsomo kĩte ndĩvi kwa amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩ kana kwongelanga myanya ya mawĩa. Nĩwasya kana kĩsomo kya ndĩvi nĩ ũtuma mathĩna ala mamekũmbĩlaa ma kĩilovia mavingĩa amanyĩw'a ala angĩ kana aa nza na kũkwata, kana kũema ũkwata kĩsomo, ndeto ila waneenea Katutu kyathĩnĩ kĩmwe kya kũmanyĩthany'a aki sya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Ũmbano ũla wĩvikĩtwe nĩ makundi nyanya ma aya mekalaa na mamutha me mwanya ala maendeea kũkũlya methĩwe maikonw'a nthĩnĩ wa myanya ya mawĩa ma silikalĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyendeka kũĩkĩĩthya kĩsomo kya amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya nthĩnĩ wa masukulu nĩkyethĩwa kĩ kya mana, no kana kũolela asyai mũkuo na ĩngĩ kwongelanga ũtalo wa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya kũlika masukulunĩ. Ũũ waneenwa nĩ Charity Musyoka, memba mwoloote ungu wa kyama kya NARC mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na ũla wolootetwe nĩ kyama kĩu kũtetea andũ me mamutha me mwanya mbungenĩ ya Kitui. Aineena kwa kĩsionĩ kya Katutu ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ kala wakomana na makundi nyanya ma andũ me mamutha me mwanya, no kana kũmanenga kĩsomo ĩũlũ wa aki sya. Silikalĩ nene no ĩtw'ĩkĩthye kĩsomo kya people with disability free. It could be better. Nũndũ most of the parents, kĩla kĩtumaa matasomethya syana syoo nĩ kwĩthĩa mai na uwezo. Alafu syana isu, kana kena disability kaĩle ũsomea in a special school, wea mũsyai waĩle kwanzĩa kũĩva fees from day one to the last day ĩla kana kakethĩa school. Fees wa boarding, ti fees wa, ti maeni. Nĩsĩ syana ingĩ sya primary syĩvaa maeni. Ũkĩthĩa no around 2000 shillings, lakini kana kaa keva fees, of which it's around 20,000 ũla mũnini ũtonya kwĩvwa in a boarding school. Na wĩsĩa mũsyai ũũ nake nde na kĩndũ. Na kĩndũ kyu nĩkyetie discrimination. Twavikĩĩsye ũvande wa kĩsomo nũndũ mũsyai ekũlasya nambĩe kwĩthĩa mũndũ wa class 2 kana class 1 fees, ena mũndũ ũngĩ wa form 4. Yu eivo mwana ũũ wĩ secondary asomea. Nĩwakũlya silikalĩ kũnenga andũ me mamutha me mwanya yanya na ũthũkũmi mũseo, vala andĩkĩthya mĩvĩa ya silikalĩ na masivitalĩ nĩ kwĩthĩa na andũ ma meko no kana kũalyũla andũ me mamutha me mwanya ala mawĩka masivitalĩ no kana matakĩtalĩ mavikie na kũelewa mowau moo. Mũndũ wa PWD aĩle kũitwa mana atakwĩva kĩndũ. Ĩndĩ maingĩ metonya ũvikĩĩa kũitwa mana nũndũ they are not registered with the council. Mathuthya methĩe ma register na council, nĩ kana at least wĩthĩe nĩmakwata service sya silikalĩ. O na wĩ o vo nĩwakũlya silikalĩ kũthingĩlĩla mũno kũandĩka andũ me mamutha me mwanya no kana kũkwata myanya ĩũlũ wa kĩlungu kĩla manengetwe nthĩnĩ wa katiba. Nĩ rivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtwa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana atongoi ma kĩndĩni ya Kĩsilamu ngalĩkonĩ sya Nyali kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya amũika kũkwatĩa vanene maũndũ ma kĩndĩni na kũsoma Koran, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmaumanwa na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Maineenea kyathĩnĩ kya masindano ma kelĩ ma Koran na ala metete kana mevangĩthĩtw'e nĩ ikundi yĩte ya silikalĩ, Ustadh Athman Abdallah nĩwaweta kana tũmwana twa ĩika ĩnini nĩtwĩthĩĩtwe tũilikĩla syĩko sya kĩũsangĩli, ũndũ ũla wothotheete ũvungũlu wa mũuo. Kavindanĩ kau, atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmakwata mbau amũika nĩ kana kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo isionĩ. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Maineena kavindanĩ ka masindano ma kelĩ ma kũsoma Quran, atongoi aa ma ndĩni ya Kĩislamu Nyali yu nĩmawete kana nĩmavanĩte kũkitana na syĩko itaĩlĩte isionĩ ta syĩko sya kĩũng'endilĩ na ila syana syĩ ĩtheo wa myaka 13 syĩthĩĩtwe iyĩkonia nasyo. Na pia na kuwaleta watoto pamoja ili Qurani iwashughulishe, watoke vibarazani, watoke maskani, washughulike na Qurani, na pia Qurani iwe ni sababu ya kuwatoa katika magenge ambayo magenge ya kiuhalifu, magenge ya mapanga na mambo yale mengine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hafurahii nayo. Amanyĩw'a mbee wa 250 kuma Nyali nĩmo makũnwa na masindano aa, kyĩlolo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyeanĩa mĩsinginĩ ya kĩndĩni. Huyu boss ndio sababu kubwa sana ya kuleta hii Operation Linda au Operation Okoa Nyali na Uhalifu. Hii Quran, hasa hasa wale watu wenye wana na dini hawawezi kufanya uhalifu, watajihusisha katika masala haya. Na huyu bwana ameenda kutilia pondo kulisaidia suala hili. Kuna ule msemo wa Kiswahili unasema, "Samaki mkunje angali mbichi," na wanafunzi hawa bado ni wabichi. Ni wakati mzuri na mwafaka wa kuwakunja, kuwakunja katika ile barabara ya dini, katika ile barabara ya maadili, katika ile barabara ya kufahamu mema. So tunashukuru sana organizers wa hii event ambao tumeweza kuona wameleta pamoja wanafunzi takriban 200 katika mchuano huu. Madrasa 54 takriban kuchuana katika eneo la Nyali ni jambo kubwa sana. Elkana Jacob na ũla evangĩthĩtye masindano aa na ala mambĩĩiswe mwakanĩ mũvĩtu mweinĩ wa Disemba nĩwaweta kana kyelelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya mũuo Nyali nĩwavikĩĩa kũkwatĩkana ũndũ vaĩlĩte. Hii yote haingefanyika kama hakungekuwa na umoja kutoka kwa familia ya hao wanafunzi. Tunachofanya sio sifa wala kujipiga kifua. Dini ya Kiislamu si mambo na hela ama kujionyesha wewe ni nani. Tunafanya kwa minajili ya kukuza jamii na mambo ya vices ambazo zinaendelea. Kuna mambo ya drug menace ambayo iko katika eneo letu. Kuna mambo ya mapanga. Kuna mambo ya insecurity ambayo ipo hapa. Nĩwaweta kana nĩũkũvangĩthya masindano angĩ ta aa ma ndĩni ya Kĩklĩsto nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo na kũete ũmwe sub-kauntinĩ ĩsu ya Nyali. Any place, mahali popote pale ambapo hakuna amani, hakuna usalama, kawaida hakuna maendeleo. Nyali is a serene place to live and invest in. So we must protect our people, we must protect our community. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩmo mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ nĩenda ũkũnengelelya ũndũ ĩthaũ ya EPL mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ yathaũkwa. Timu wa Bournemouth nĩwauma draw ya mbao 1 kwa 1 na Sunderland. Liverpool nĩmakũna West Ham mbao 5 kwa 2. Newcastle namo nĩmakũnwa nĩ Everton mbao 3 kwa 2, nao Burnley namo nĩmakũnwa nĩ Brentford mbao 4 kwa 3. Ĩthaũ ĩla yĩendee oyu nĩ katĩkatĩ wa Leeds United na Man City me ndatĩkanĩ ya 48, na kũvikĩa vau Man City mena mbao 1. Ũnĩ kwĩna mathaũ ana mwendonĩ wa saa 11, kwĩna mathaũ atatũ. Brighton makathaũka na Nottingham Forest, Manchester United mathaũke na Crystal Palace, Fulham mathaũke na Tottenham, na mwendonĩ wa saa 1:30 ĩthaũ ĩnene nĩ katĩkatĩ wa Arsenal na Chelsea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla waũnengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.